Selamat pagi rekan-rekan mahasiswa, saya Ginta Restu dari anggota LPM-MPS melaporkan langsung dari lapangan sepak bola Universitas Sriwijaya. Dan sekarang tepat pukul 7.30 waktu Indonesia bagian Barat, di mana sedang dilaksanakannya apel pembukaan pendidikan dasar kedisiplinan mahasiswa baru Politeknik Negeri Sriwijaya Palembang. Tepat di belakang saya telah ada beberapa mahasiswa yang mengikuti pendidikan dasar kedisiplinan ini. Pendidikan dasar kedisiplinan ini berbeda dari tahun sebelumnya, karena tahun ini mahasiswa yang mengikuti sekitar kurang lebih 2.192 mahasiswa. Tidak hanya mahasiswa baru yang mengikuti Diksarlin pada tahun ini, mahasiswa lama juga mengikuti Diksarlin pada tahun ini karena tahun sebelumnya belum mengikuti Diksarlin, sehingga pada tahun ini diikutsertakan pada Diksarlin yang bersama mahasiswa baru. Rangka program pendidikan dasar kedisiplinan mahasiswa baru Politeknik Negeri Sriwijaya tahun akademik 2014-2015 secara resmi saya buka. Dilanjutkan dengan penyematan tanda peserta. Dan mungkin tangannya benar diantarkan ke telinga, ke hidung, tidak mungkin masih benar. Jadi mungkin kalian diam saja, tidak usah buang mau sana, buang mau sana. Ya silakan dimakan. Ya sudah berada di masih ada yang tunduk-tunduk. Makannya jangan nunduk. Kalian jongkok, seakan-akan makanan itu kalian tidak percaya. Terus yang mencari makanan. Sudah makan? Makan. Tangan yang mencari mulut. Belum mau. Saya tahunya habis. Yang tidak tahu benar, jangan tidak benar. Tapi cabenya bisa makan, nasinya tetap dimakan. Jangan bongkok-bongkok. Istirahat dulu. Semuanya selesai. Jangan bongkok-bongkok. Ada gangguan. Sekarang situasi di media datang. Gangguan itu Media elektronik. Banyak gangguan. Mulai dari pemberontak Jangan bongkok-bongkok cepet. Habisi. Hop. Gitu loh. maupun Israel Tahu Pancasila. yang menuntut Turkiya. Mereka akan datang. Apabila ada ledakan granat, semuanya harus siap. Yang tidak Tuhan semuanya! Saya tunggu yang siap. Kalian tetap menghabiskan makanan. Gimana caranya kalian siap? Tapi makan yang habis. Itu yang bagus. Karena Israel tunggu masuk keliaran di sini. Jangan sampai kalian kelihatan ditembak. Nanti tentang di tengah lapangan. Dari mana dia yang bagus yang tidak kelihatan? Tapi makan yang habis.
Terima kasih. Demikianlah laporan dari saya Ginta Restu, Reza Adika, LPM WPS melaporkan.